Minä olen homeboy, kynnä asti, mut sedan mä suutsin. Minulla tänään samanlainen luuneisti ropsu kuultiin. Yks kor kuultsin, et kuultiin. Kynnät minulla, kun läpiteeks. Haha, se on mut kohan palun, hetke heaks. Ja teatke, et paukutan igakel, igal ajal. Se on mun elustiiliks, mis elus riimind. On alati vabaks rohkem teinud elupiirid. Läbi käinud eluspiidrit. Saimustand on seda protsessi. Muutun, olen liidriks, peremeeks. Oma järves nagu Loch Nessi. Monster, noh, ehk siis mida sa ikka keksid tühje tänaseni. Mina igatahes tänan kõrgemat vaatlejat ja oma entusiasmi. Ehk mind ruudist välja lasti. Võlad kinni maksin ja kõike mida tahtsin. Saingi laksti, sul on vastu vahti. Ei oleks uskund, kuidas ja olud muutunud on tunnatuseni. Need kuulates ei tee teid patuseks. Avage uksed ja võtke vastu, mis tänas nii me pakume. Te kõrvadeni joob kogu me räpi kraam. Räpi staar ainult Eesti pinnal. Seegi saavutus, mille niigi hästi saanud. Yeah. Ja homeboy on täna teemas. Meil täitsa savimine rahvas peale tänas teetab. Seega kõrvad kikki makki äärde ritta. Et iga üks seda fiiliks ikka edasi spittime. See on meile elustiiliks. Kuuldi ja homeboy on täna teemas. Meil täitsa savimine rahvas peale tänas teetab. Seega kõrvad kikki makki äärde ritta. Et iga üks seda fiiliks ikka edasi spittime. See on meile elustiiliks. Eesti räppi homeboy ja kuuldiini pea ei vaikime maik. Sa jäänud korraks vaid ja anna meile veel üks like. See lugu neile, kellele meeldivad vanakooli rütmid ja beatid ja sämplid ja antiiksed lumid. Täis tubitud lüürika, jumalad kui puugid. Või naistel puubid õõtsuvas meid kuulates YouTube'ist. Suured paagid taga kõiguva, mööst pudeneb meiki. Las kuuldi räpib ja Joel juht tantsib breiki. Davai ashi shake'i, toob peale streiki. Suur räägib feiki, saab me kaiveri teipi. Pole vaja blind date'i, ei veri streipi. Strippareide sponsoriks, rikas nata shake. See ei ole dubstep või allakäigu trepp. Pigem sama hästi mõju, kui pohmaga kepp. Alternatiivsed meditsiinid, illuminaadid, stop. See kõik kordi lihtsam, nimeks on hip-hop. Siis valjult saab kõlama mu beat ja mu riim. Ning nurka siin lööb kui overheat. Homeboy on täna teemas. Meil täitsa saame, mida rahvas peale tänas eeldab. Seega kõrvad kikki makki äärde ritta. Et iga üks seda fiiliks ikka edasi spittime. See on meile elustiiliks. Kuuldi ja homeboy on täna teemas. Meil täitsa saame, mida rahvas peale tänas eeldab. Seega kõrvad kikki makki äärde ritta. Et iga üks seda fiiliks ikka edasi spittime. See on meile elustiiliks. Meile elustiiliks. See on meile elustiiliks.